Hodi twari. Hodi. Uriko uramesa? Reka. Mana, jewe ndiha karibu. Ikigera gahera sha. Yoya, karibu, nawe urareba. Karibu. Oya, reka muce muzaba twicare hano dukunda kwicara abantu. Subira ku misanyu. Twicara mu nzu cyangwa aho dukunda kwicara? Oya. Reka twicare ngaha hanze, niho dukunda guteramira ku murango. Ah, ni sawa. Murakomeye rero? Muragenda ngaho mukabura kubura gusa. Urabona ko tutakwibagiye. Muri abagenzi b'ukuri. Neza none. Ni ukuri ndashima, urabona ko akazi ko ngaha nyene kaba kantwaye. Bashanye nta mwanya ndonka uza gutembera abagenzi. Wewe wigumira nyene ngaha nyene wacu. Nyene shangirene. Bandonga ni umugore nyene wo mu rugo nyene, urabizi. Umugabo wawe niwe aguma gusa atembera mu nkumi Nyene gusa. Arondere nyene, nisuzi ko abagabo nyene arondera cyangwa aguma atembera mu nkumi. Mbe tuheje kumuca kubu nyene. Reka shari, nukuri. Burya haje, burya ndarusha. Mfise umugabo w'ikigabo. Kw'isi nzima. Nta handi hantu nk'umugabo w'ikigabo atari mu mugwi wawe. Jewe ubimbariye sinobihakana, ndakurahiye. Jewe twarahuye arampagarika, kandi nzi ko ndi mugenzi wawe. Arambwira ataramenya. Ngo we Harisa, ngo we naragukunze, ngo ivyo bisusu byawe biriko urarengana. Kandi warigeze Ngo njya numva kwibwira. n'umutima ugurutse nanje. Ewe, reka ndakubwire, nta n'umutima gisimba. Naho yogutwara, naho yogirane, jewe nta n'umutima gisimba, nta iki, nta bwoba nifitiye. Gikuru nuko yo ntahana akandana karasyo nk'iriya. Mugarase yongera araguha. Karasyo nyene. Ari, reka rero ndakubwire, jewe ubuherutse namuce ko ari kumwe n'inkumi mu kabare, inkumi zibiri. Ega buca bambara ku matwi. Oya, si kuvuga uko bagiye kuganira, acabona agenda ngaca aramumagara. Jesus is Lord. Wewe. Yaramumugambye ati ngo baguha akayeri. Ndagenda ndanywa akambere, ndanywa akabiri, akamwa kumbwira ati ngo ashaka ko dukundana. Ndamubwira ati jobona nsa nuko twokundana, wowe ni nk'umugenzi wanje tugendana, sinshobora tewe. Naratangura. Abagabo naje urya n'isuguru. mugabo, urya mugore wanyu, ngo ndamwirukane, ngo ni naga byose arabimbye uko kose umeze, teke zawe zose yarazisize ngaha. None ga mugenzi wanjye, ndakubaze, cyangwa wowe araguhindukiza ntiwemere? Eka sha, reka. Amagorwa None amagorwa jewe. yufise mu rugo. Jewe ndirabura kandi natwe nifite umugabo w'iwanje. Eka sha, bwira. Mugabo yarangiza agatete. Reka nkubwire, Nari mpagaze uko nagiye mbona ku gisusa gimwe. Yeyeye. Nawe unyene ucatanye amaguru. Oya, sinazunzije, mugabo nawe urabyumva nyene, nari nzi nyene ko ari umu Urashaka umuzungu agira iki? Oya, ni umugabo wawe, nawe ukaba uri umugenzi, Uramuzi. navuga ati Azoguhereza njyana ko ari kimwe gusa. umugenzi. Jewe nimba yari ejo yampaye, nawe azoguheza, bizobasha. Canke yari wowe uri ngumba wowe utavyara. Jewe kubana amaze kumubyarira. Nawe uricara ngo uri mu rugo, ngo ufise za bagabo, umugabo atongoza n'umugenzi wawe n'umugabo. Ufise umugabo, apana nyene ngo bagore ngo ni maraya, ni maraya imwe yo ku rwego rwo Cane. hejuru, urumva? Maraya. Ya yindi hamwe ndiko je nicaye mu numva none uyu mugabo yatiriwe hehe? Nyina yaramugoroye, ndakurahiye, nyina yaramugoroye. What? Kumbe twako tuvuga umugabo wawe wamunyegeje. What? Kumbe uri umwana mubi, ngo uri umugenzi, ntabwo. Banza Oyaye. wegere. Oyaye, oyaye. Sinzi ko ari Oya, oya, ntiwatubwiye tuze kwicara ngaho, kumbe uko niko bw'iwawe. umeze. Nta bugenzi bw'iwawe, uhengera kumbe wagomba udusomemwo amajambo, uri kuriya dusomamwo tubw'amajambo. Mwari mwigize abahinga no musere ndabafashe. None ntabyo Uko niko kugira umeze. uje ngaha hejuru. Oya, ariko kubeshya Wumvirize umugabo ibyo wawe abagore wowe nyene. bayaga. Reka ndababaza kwa Mwari mwabivuganye n'imigambi mwari Mwari mwavuganye. muvuganye. Kwanza. Twavuganye none twagiye kuka mwonyine, mwambwiye ko mwabonye hariya kwibaraba ariko haresha, none mwumva muko mumbwira ibiki mwingana, ko mumbwira ibiki? Ko twubwira ibiki? Turiko twubwira ibiki? Namwe ko muravuga rero Oyaye. Mwako muvuga isaku. Mama Bella, nyumviriza, urugo ni rw'iwawe cyangwa ni rw'iwanjye? Wowe ntiwavuze ko ari imaraya? Wowe ntiwabivuze ko ari imaraya? Rekana n'uyu mugore ahejeje kuvuga gute? Nyumviriza. Ngaha. Kwanza, urugo ni rw'iwawe Eh. cyangwa ni rw'iwanjye? Ni rwa twese rero, jewe na wewe. Aha rero bavuye. Rero duhamagaye. N'abagenzi baraje kundamutsa. Kukuramutse bagaca bavuga aya majambo numvise ngaha. Niwe yabitanguye, niwe yabitanguye. Eh. Eh, natwe kubaza, twaciye bagaca turumva bavuga aya nk'umungi majambo. niwe Nawe yabitanguye. kerere ndogo. Nyumviriza rero. Ehe. Muri aka kanya sinze mbone kandi umugenzi wawe w'umukobwa cyangwa w'umumama yinjiye mu rupangu rw'iwanjye. Umugore wawe kwega. Kwanza wewe wavuze, wowe wambonye. Mwizanye. Wewe wari wambonye. Nakubonye. None mwe nimubakugwanye, twiza ntibituraba none. Mwumva mwabaye hamwe nimunume. Sohoka, nimubwire mu rupangu. Nibagende. Nyumviriza rero. Inshuro ya nyuma rero mbona ngaho umuntu uwo ari we wese, uko uranyumva, uwundi munsi nzoca ndakuvuna ayo maguru. What? Mu nzu, mvuze mu nzu. Nawe rero uri indaya. Uvuze iki? Uvuze iki? Uri indaya. Ah, uvuze iki?